Conas atá agat? Sa bhfíseán seo beidh mé ag breathnú ar bhunfhoirmeacha na Gaeilge agus aidiacht ar an ainmfhocal nó go bunúsach na hathruithe a gcuirtear ar an aidiacht sin nuair atá bunuimhir roimh an ainmfhocal. Tá roinnt des na, mura bhfuil an físeán Bunuimhreacha na Gaeilge feicthe agat go dtí seo, molaim duit dul agus breathnú ar an bhfíseán sin ar dtús. Ansin ní bheidh an méid céanna nó an oiread céanna athruithe le próiseáil agat nó le foghlaim agat in aon fhíseán amháin. Sa cheann seo, pé scéal é, feicfidh sibh go bhfuil na samplaí céanna in úsáid agam, sin carr, uaireadóir, eochair, bord, fuinneog agus peann. Agus anois táim chun na rudaí seo a chomhaireamh agus roinnt de na rialacha a mbaineann leo le comhaireamh na n-ainmfhocal sin a thaispeáint duit. 3 uaireadóir costasach scéal 4 eochair thábhachtacha 5 bhord fhada agus míneoidh mé iad seo uilig nuair atá siad críochnaithe scríte amach ina n-iomláine. 6 fhuinneog mhóra, 7 bpeann dhaite, 8 gcarr mhóra, 9 n-uaireadóir. Costasacha. Féach go dtí seo, an rud atá ag tarlúint ná go bhfuil muid ag cur séimhiú ar an aidiacht beag beann ar an inscne. Cruthaíonn sé sin nasc gramadúil, déarfaimis, idir an uimhir agus an aidiacht sin agus tuigtear gur. Agus chomh maith leis sin, actually, ba chóir dom a rá go bhfuil an aidiacht san iolra freisin. Seo iolra na haidiachta. Tugtar an, tugtar iolra le fios agus uimhir ag teacht roimh an ainmfhocal. Tá's agam nach bhfuil an t-ainmfhocal féin san uimhir iolra ach tá an uimhir iolra sin le tuiscint ón uimhir. Sea, so, sin cén sórt, tá againn arís, cinn thábhachtacha, thábhachtacha, mar sin. Aon bhord fhada 11 bhord fhada. Sea, sin an bealach is fearr é a scríobh. 2 fhuinneog mhóra agus 13 pheann dhaite. Leanann an riail sin ar aghaidh go dtí na 19 agus ina dhiaidh sin ní gá séimhiú a chur ar an aidiacht, is leor é a chur san uimhir iolra. Pé scéal é. Féach, cúpla rud. Nuair atá aidiacht á chur agat le hainmfhocal atá faoi réir uimhreach, nó atá comhairithe nó atá, nó a bhfuil uimhir roimhe, nó pé, pé bealach is fearr leatsa é a rá, cuir séimhiú ar an aidiacht sin. Agus bí cinnte agus an aidiacht sin a chur san uimhir iolra. Anois, tá 3 dhíchlaonadh ag na haidiachtaí, agus i ndíchlaonadh 3, beidh na. aidiachtaí a chríochnaíonn ar ghuta, sin leithéidí fada agus daite, agus tá an díchlaonadh sin beagáinín cosúil leis an ceathrú díchlaonadh, le ceathrú díchlaonadh na n-ainmfhocal, sa chaoi nach n-athraíonn na baill an díchlaonadh sin, is cuma má tá sé faoi réir. Ní athraíonn siad chomh minic céanna lena bhráithreacha sna díchlaontaí eile. Seo atá á rá agam. Mar sin, más rud é go bhfuil fada san uimhir iolra nó sa ghinideach, ní athróidh sé, rud nach fíor faoi leithéidí mór nó costasach go ceann beidh leaganacha ginideacha éagsúla agus leaganacha iolra éagsúla ag na haidiachtaí eile seo. Mór, daite, mór, iad sin uilig. Ach fada agus daite, fanfaidh siad mar atá siad an t-am ar fad. Féadfaidh tú séimhiú a chur orthu agus sin sin. Sin an méid is féidir déanamh leo. Tá súil agam go gcabhraíonn sé sin leat agus go soiléiríonn sé sin cúpla rud. Tá's agam go raibh mé ag caint truflais ansin ar feadh nóiméad i lár an fhíseáin ach déan dearmad ar sin agus breathnaigh ar an dhá riail is tábhachtaí anseo, sin an séimhiú agus iolra na n-aidiachtaí agus tú ag comhaireamh ainmfhocal. Ceart go leor, tá súil agam go gcabhraíonn sé sin leat pé scéal é. Beidh mé thar n-ais le físeán eile go luath. Má tá aon cheist agat faoi seo, mar is gnách, fág teachtaireacht faoin bhfíseán. Slán tamall!